Kubera twasanze dufise umubanyi mubi, Paul Kagame, umubanyi mubi, perezida w'u Rwanda, twarahagaritse imigenderanire nawe gushika abanze yihanure, kuko afise, novuga, imigambi idatomoye. Niwe abika inkozi z'ibibi zononera Abarundi, inka zose ziciwe. Uno munsi twatugaye imipaka, kandi uza kugenda ntarengana. Ingo yafashwe rero, yabwiye mu byumve, ntagiye kuvuga ngo nciye ngo nemba Gasenyi ngo canke Kanyaru ngo ngiye mu Rwanda, jamais. Nabibaho nabo dukeneye, n'abari bari ngaho gataka twabirukanye nabo nyine. Parlementaire nabasabye raporo y'abanyamahanga baba mu Burundi, barazi ryari bayimpaye. Twabikoreye ko byose kandi bigenda neza cyane. Hariho ukungene igihugu gitegerezwa gutwara. Muri ngaha mwese muri abakuru, umutekano ntimuzovuge ngo ni uwa commissaire communal cyangwa provincial cyangwa uwundi wese. Umutekano ni uwa twese, turaba twese. Muzovuge ngo ni uwa colonel ngaho onya atwara akarere ka, ni twese. Abasitanteri muri muramaze kuronka ama messages menshi, sibyo? Burya aba chefs de zone murayabaha. Nijya mu chef de zone ambwire ukungene mwababwiye ukungene bipanga ku by'umutekano.